magnampy avady. Allô, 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 tsika. Ino manaza anao? Anao io karaha tsy faly. Za mikoragna amy kamaradinao agny anao mikoragna za. Aminaka anao tsy mivolagna, asa ino loatra? Anao io mivolagna ty amin'olo maro. Asa raha nagnino loatra viave? Magnotany za tsy mamaly anao hoe asa raha nagnino? Asa raha nisinao? Mba volagna aminaka ko misy raha tsy mety nataoko. O volagna ny marigny, anao kofa tsy tia ambarazaho ny marigny, anao kofa epake. O volagna ny marigny, azafatanao manadine. Tsy mamango e, viavy mila magnaja vady. Marandraigny miala tragno, tsy moty anao ko tsy aligny. Tako moty an-tragno anao no sy asiaka tsy mety vita. Tsy vitan'zegny anao mamono telefony, tsy vitan'zegny magnano sary magnarijery. Tokotokiky anao bôkagny, tsisy raha amasika an-tragno. Raka jiaby ataonao igny viavy tsisy raha manjary. Ko karaha igny tsisy mpangala vady.